Y Pump Mawr. Marian Wilson o gangen y Drenewydd, fi'n crwydro yn chwilio am fywyd gwyllt. Er mae merch fferm ydw I, does gen i'm llawer I ddweud wrth na chath na chi. Ond rhowch I mi gyfle I deithio I chwilio am fywyd gwyllt, yna mae fy chwilfrydedd ar dân. Dechreuodd yr ysfa yn ôl yn 1988. Pan eithon fel teulu ar safari I Kenya, gan geisio dod o hyd i'r pump mawr, sef yr elefant, rheino, llew, llewbart a'r byffalo. Dros nifer o flynyddoedd a theithio 7 gwlad yn yr Affrig, rydym wedi rhyfeddu atynt ac yn gwerthfarogi'r hyn sy'n cael ei wneud i'w gwarchod. Daeth yr awydd y men rhai blynyddoedd I ganolbwyntio ar greadur brodorol y wlad honno. Aeth Iwan y gŵr am unne I Chile I chwilio am y piwma. Creadur swil ydi o ac un oedd yn profi pa mor amyneddgar oedd rhaid I ni fod. Yn eistedd am oriau yn aros iddo ddod i'r golwg. Dwi'n hoff iawn o'r gorilla. Ac I Uganda aethom I chwilio amdano. Clamp oedd un oedd y silverback yn gwarchod ei deulu fel dylai pob gŵr ei wneud. Un o'r anifeiliaid harddaf a welais erioed oedd y teigr yn yr India. Mae angen y mynedd I eistedd am oriau mewn cerbyd. Ond dyna chi wefr gefais pan gerddodd un o'n blaen. Roedd hwn yno efo fy nghamra, ond yn rhy araf I dynnu llun wrth ryfeddu at ei farciau. Bym yn swnio'n digon fy mod am weld yr orangwtang, felly bornio oedd y wlad am hynny. Pan gyrhaeddom, aethom I'w gweld mewn gwarchodfa, ble roedd hi'n tynnu trin os oedd hi'n wedi dioddef salwch neu wedi bod mewn sgarmes. Ond teithio o gwmpas i'w gweld yn ei cynefin yn swatio yng nghanol brigau'r coed, roddodd y pleser mwyau I mi. Mis Gorffennaf 2019, daeth mwy o gyffro, pan aethom I wersylla yn Alaska I chwilio am yr arth frown, y grizzly bear. Roedd hedfan I mewn i'r gwersi a glanio ar y traeth, yn antur ynddo'i hun. Ond yna wefr oedd gweld yr arth gynta yn ymlwybro ar hyd y traeth. Er I fod yn greaduried cwtsi, roedd ddim yn falch o'r ffens drydan oedd o amgylch y gwersyll, rhag ofn. Bu o'm yn ddigon ffodus I weld dwsin o eirth dros gyfnod o dridiau, a rhai bach yn ddigon o ryfeddod, mor chwareus. Nid yr eirth yn unig fydd yn aros yn y cof am y daith honno, ond yr effaith mae newid hinsawdd yn ei gael ar y wlad. Cawsom gyfle I ymweld â pharc cenedlaethol Cennau Ffiods. Cerdded tuag at yr hewli Exit oedd y cam cyntaf, a gweld am llygaid fy hun yr effaith mae newid hinsawdd wedi gael dros gyfnod o flynyddoedd. A'r hewli fan hyn cilio wedi farcio 1926, 2005, 2010. Am weddill y dydd cawsom daith ar long I deithio yn agosach at nifer o rewlifau. Golygfeydd hyfryd a'r hail yn taflu golau ar y rhew I greu lliwiau sgleiniog glas. Y darlun sydd gennyf yw talp o rew rhydd yn llithro dros wyneb y dŵr, a dau forlo bach yn torheilo arno. Neu'n dianc. Darllenwyd yr erthygl gan Gillian Jones, aelod o gangen Llanbedr Pom Steffan yn Rhanbarth Ceredigion.